Dengan judul, oke, saksikan aja, selamat menyaksikan. Oh iya, beranak. Salah berarti, Bang. Boleh. Ini, Mit. Bang mikir. Kalau keluar susah, Bang, nyari kerja. Iya. Buset, ini buka bulanan tebel amat ya. Udah kayak buku kecamatan. Bukan bukan. Absen dulu, absen. Bang Jali. Nah, lunas nih dia nih, bener nih. Kokokom lah utang. Udah kayak motor. Nah, juragan nih. Samperin ah. Buset, ada kamu apa? Iya, Bang, ampun, Bang. Ampun. Bang, assalamualaikum, Bang. Ngagetin lagi lu. Bang, kita tuh sesama muslim wajib jawab salam. Woi, masuk neraka lu. Lu mau masuk neraka? Lu duluan, Bang. Dah. Aneh ulang ya. Yaudah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, gitu kan enak. Nih, aneh mau ada perlu nih. Sama siapa? Juragan. Perlu apa lu? Biasa. Biasa-biasa nggak ada yang biasa, itu gede banget tuh. Buku kecamatan. Lu udah lu nggak usah basa-basi. Enak. Lu ada perlu apa di sini ya? Tunggu juragan minta bulanan. Lu nggak bakal dikasih, Bang. Minta bulanan. Ini amaran dari Pak RW masalahnya, Bang. Ada aja gaji dipotong terus ya. Tahu. Dia mendingan lu pergi aja dah. Lah, nggak bisa. Nanti gaji aja dipotong sama Pak RW. Lu mau pergi apa mau gua gebukin? Kagak. Assalamualaikum. Buset, gak ada tarik. Ngapain? Ayo lu. Ya kan? Ada apa lu ribut-ribut? Lu nggak jago lagi goyang ya? Ada apa? Anu, Bang. Anu siapa? Anu si Mamet lepaskan. Ah, jadi lu bercanda sama gua? Lu bercanda sama gua? Hajar, Gan. Bercanda sama gua. Mau gua pecat lu berdua? Oh, Bang, kan? Ganggu orang aja. Ini lagi. Ada apa lu? Biasa. Biasa, biasa. Itu Apaan? bulanan. Bulanan. Kan kemarin gua udah bilang, perai dulu. Keren mulu. Dah. Kemarin bulan kemarin gua udah bayar. Ya kan kemarin ini datang bulan lagi. Tuh, juragan segini tuh tebel tuh. Lah, badan gua aja tebel. Iya. Udah, lu bilang sama Pak RW ya, bulan ini perai dulu. Ini kalau kampung di sini udah aman, lingkungan udah tentram, sejahtera, baru gua bayar. Bagaimana mau aman kalau warganya model macam kayak lu? Lah buset. Udah jelek hidup lah. Lah, Kalau dasarnya pelit mah pelit aja kali. lah, kurang ajar. Hasan, Mawit, usir. Usir. Kabur. Hasan, Mawit. Itu muka. Dengerin. Nih, akhir-akhir ini nih, romannya udah rawan nih sama maling. Di kampung sebelah itu udah ada yang kecolongan. Ya. Lu denger. Jangan sampai di rumah gue kemalingan. Siap kan? Kalau ada orang yang nggak lu kenal, jangan lu suruh masuk. Ngerti nggak lu? Ngerti. Ngerti? Ngerti. Ya, gua ke dalam dulu. Udah. Lu ngapain ikutin gua? Mau duduk. Ngapain duduk? Ngapain duduk, Bang? Gua mau ngopi ke dalam. Gua ikut. Lu jadi tinggalin. Makan bekas gua. Nasib, nasib. Gini amat aja jadi orang miskin kayak gua. Bini sakit, anak butuh biaya sekolah, uang gedung 5 juta. Udah bego, bisa bapaknya lagi. Udah kasbon sama juragan pelit yang minta ampun. Baru kasbon kali ini. Bukan dapur lu, apaan? Hah? Apaan? Buka lu gosong habis kebakaran. Bang, udah tau gue lagi pusing ngagetin gua. Lu ngapain bang ngomong di situ? Gue lagi pusing bang. Pusing kenapa? Anak gua butuh biaya sekolah. Sini duduk. Gua kasbon mau juragan, kita minta ampun bang. Ah, lu kasbon. Gua aja kagak dikasih. Ini aja nih. Set. Gua sumpahin tuh ya sama juragan. Biar kemalingan. Ente bang, lu kalau ngomong, nggak kalau rumah ini kemalingan. Lu juga kan ada gua. Bener juga lu ya. Asal ngomong aja. Wait, sini lu. Itu anak orang ngapain? Ngomong ke aku. Orang. Tahu bang. Bapak nangis. Neng, cup, cup. Eh, kalau ngomong. Retno. Sini lu, Nih, tasnya. ngelawan lagi. Kagak, kagak ngelawan. Ya, kayak jadi strap. Ampun ya. Kenapa sih dia bontot, cantik? Sayang, kenapa sih sayang? Lu kalau kesel sama bapaknya, jangan istirahatnya. Ada apa sih? Lu sih. Ini bang, balik balikin sama centeng lu. Centeng. Iya. Siapa si Mamet? Iya. Masya Allah. Lu ganggu aja orang lagi goyang kita. Goyang dulu. Sini. Ngajar lu. Lu lagi nih, lu lagi. Lu nyari sekarang, mau gua pecat lu. Kagak. Kan? Ini si Lila kenapa ini? Si Lila kenapa? Kenapa lu? Makanya ini semua gara-gara babe. Babe sudah, hah? Babe udah makan banyak. Ini lemak dari kemana kagak beres-beres. 11. Tenang aja, tenang aja. Udah, ntar pokoknya uang jajan Neng Lila, Babe tambahin deh. Uang jajan mah gampang Babe. Kalau ganteng susah. Neng, anak Babe yang bodoh, biar aja cowok mah. Disemper keramat tunggal banyak loh. Kita beli. Banyak copetnya. Ya, buset. Udah. Kita ke dalam mendingan. Ya, Udah. Istirahat di kamar lu ya. Ya. Enggak, Apa lagi, Bang? kan belum kelar yang tadi. Yang nemenin gua siapa? Belum kelar. Guling sama bantal sana. Berisik lu ya. Senang lu ya. Kagak kan? Sini lo. Sini lah. Buka belakangnya. Oh iya, maaf. Maaf lupa. Ya, udah kodratnya. Apa? Tahu jawab. Ini semua gara-gara lu berdua. Oh no, si Hasan makan mulu. Lu belum pikiran. Oh, gara-gara kita mulu ya. Tahu. Asep. Nah, tadi gua pesen nasi goreng kan? Mana nasi goreng gue? Tuh habis. Tadi habis, air lapar situ kan. Makan. Ah, sabar. Makanya, Sep, itu nasi goreng juragan jangan lumat juga. Sep, aduh. Gua lagi kena. Kasbon gak dikasih. Nasi gorengnya pengen buka. Deh. Bang, bang. Awas Oke, lu Bang, ya. di pinggir kali nih. Tunggu pembalasan gua. Aduh. Sep, kopi dong, Sep. Bodoh amat. Aduh. Bang, Hah? Gua ngantuk, Mit. Ini udah jam berapa ya? Gua kagak ada bawa jam ya. Lupa tuh, Mit. Gua mau dulu ya. ini molor bang. Iya. Kamu siapa? Siapa kek terserah lu? Minggir lu. Awas. Mungkin lu tahu. Bang, Apa? Bener bolong. buka bantal, udah minta tidur. Gua suruh jaga sendirian. Buset dah. Bali malam sepi bener. Bang, Woi, lihat tuh dia no. Enak-enakan tidur. Lah gua mentang-mentang anak gua disuruh jaga mulu. Dia mah enak udah mimpi ketemu bidadari. Lah gua suruh bercinta sama nyamuk. Ah, tuh, gua jadi ikutan ngantuk kan. Ah, rebahan dulu lah. Ngantuk gua juga. Ya. Siapa yang nabrak? Perasaan kemarin ditutup. Ah, si Roman. Ini gua kali ya? Bang, kok rumah saya nabrak sih? Tahu tuh. Ya, ada yang abang kali ya? Bukan. Siapa? Nggak tahu tuh siapa. Ah, gua udah. Ini ngopi dulu nih. Anjing gini cerah banget ya. Ya, ini kan punya anak.